Assalamualaikum teman-teman. Jumpa lagi di edisi slime. Kali ini Ikhwan dan Bunda bikin slime-nya dari shampoo dan mecin. Mau tahu kayak gimana caranya? Ikutin terus ya. Jadi harus digendong. Assalamualaikum teman-teman, jumpa lagi di Adesi Slam. Ya. Kali ini Iwan akan bikin slam sampo. Pertama, samponya masukin ke wadahnya sayang. Mau begini sayang. Nah, masukin. Udah cukup lah, taruh. Sekarang kasih ini, kita kasih sasa. Nah, sekarang aduk-aduk. Sambil Iwan aduk-aduk, Bunda mau masukin lem beningnya. Pertama, kita masukin pewarna ke dalam lemnya. Campur-campur. Ini ya. Sekarang waktunya masukin sampo yang sudah dicampur sama pecin tadi. Sama Iwan. Nah, Iwan yang campurin, Bunda yang masukin ya. Kita masukinnya perlahan aja, dikit-dikit. Terus campur-campur. Nah, campur-campur terus sayang. Udah tambah ya. Terus Dapat warna apa Bunda? ini warnanya warna biru. Jadi warna biru cantik, Iya, warna biru ungu. iya. Kalau kurang kita tambahin terus ya. Tapi sama Iwan ya. Iya. Terus aduk-aduk. Kekuatan jiwa. Boleh Bunda pinjam dulu sebentar sayang? Boleh? Ya, kita liatin ke teman-teman. Ini udah mulai mengental, tapi belum jadi. Nanti kita tambahin lagi samponya ya. Kita Iwannya mau tambahin lagi. Aku Ayo, Iwan aduk-aduk lagi. Kita masukin lagi ya. tapi sama Iwan ya. Iya. Pokoknya
sama ininya ya. Ya. Nah, teman-teman, karena yang ini tadi kurang, jadi Bunda bikin lagi ya campuran sampo sama sasa mecinnya. Sampai habis. Nah, sekarang Bunda masukin lagi. Coba Bunda ini agak banyak aja. Boleh nggak? Ya, boleh. Nah, Bunda campur-campur lagi. Nah, sekarang Bunda mau pakai tangan Apa? biar lebih bagus. Nah, ini udah jadi ya teman-teman ya. Nih, yeay. Nanti kita tinggal aduk-aduk terus biar lebih kenyal lagi. Dan nanti kita buang airnya ya. Air yang busa-busanya itu. Nah, ini dia slime-nya.